Patience Namadingo ndi mmodzi mwa woimba amene mchaka cha 2025 zina lake pa milomo ya anthu sikuchoka. Muchaka ichi Namadingo wakhala akugwedeza social media nkhani after nkhani makamaka kuchokera paja pamene anamuuza Chakwera mawu amene ambiri anadzidzimuka nawo koma funso ndikumati chifukwa chani. You've been in office for more than 4 years. And you've never invited us here to have this conversation. I will say from the deepest part of my heart, we should be a people who are courageous and not afraid to ask the right questions in a room like this one, because we will not get this opportunity again. Your Excellency, you're just 6 months away from the general election. You might not be the man who sits in that seat after 6 months. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Ine nimangwaonetsa sinimafuna kuti andiyankhe ineyo. Ine nimangwaonetsa kuti zinthu kunjaku zili chonchi, ine opinion yanga mmene ndionera zinthu zimeneka zitere. Komanso mmene muja ine ntayimirira ndimauza achinyamata amene mmene muja kuti mwayofusa fuso nde mufuse zenizeni. Namadingo wakhala akuziwika monga oyimba amene sabisa chimene chili kukhosi kwake. Mu chaka cha 2020 Namadingo anayaka moto ndi mahiti komanso ma mash up amene ankachita. Izi zinapangisa kuti social media account yake makamaka pa Facebook payake moto kupeza ma followers ochuluka pa maiko a Malawi, Zambia komanso Mozambiki. Ma followers yake anachuluka kwambiri mpaka na munthu uyu musiku la lero ali ndi 1.3 million Facebook followers. Mu chaka cha 2024 Namadingo anali pampeni makamaka pamene anthu anali akumufanizira ndi oyimba uja amene dzina lake ndi Onesimus makamaka pa mayimbidwe. Nyimbo zingapo za Namadingo mu nthawi imeneyo ndikuti sizinachite bwino kwenikweni komanso ma awadi ambiri anali okomera Onesimus ndipo Onesimus anawina ma awadi ochuluka ku Malawi kuphatikizapo mu Africa. Komabe ngakhale kuti izi zinachitika choncho, Namadingo anawaseka anthu pakamwa ndipo anawatutumusa pamene anazayimba nyimbo ijamati Tikamazapita imene inakhazika anthu ambiri chete. Ndipo pakupita kwa nthawi mu chaka cha 2025 anatulusa nyimbo imene amati Tuli. Nyimbo imene inabeba kwambiri ndipo imakondedwa ndi Amalawi ochuluka. Ndipo siku lina lililonse nyimboyi imamveredwa ndi Amalawi ochuluka. Izi zinapangisa kuti shati yake ya white ikhale meme imene anthu ambiri amayankhula kuti shati ndiyomweyi sitikusintha. Komabe ngakhale kuti nyimbo ya Tuli ndi imene ikumamveredwa ndi gulu la anthu ochuluka pafupifupi siku ndi siku, pa 13 April Namadingo ananjenjemeresa anthu pamene analankhula kuti akufuna afufuze njira imene akwanise kukonzera ma ambulance onse amene ali grounded, ma ambulance onse amene sakuyenda pa chipatala cha Mangochi kuti Mangochi ndi madera ena ozungulira apindule pa ma ambulance amenewa. Dziko la Malawi ngakhale ndi limodzi mwa maiko osauka koma kuli magalimoto ambiri azachipatala amene sakuyendabe pansewu. Zipatala zambiri zilibe ma ambulance pamene ma ambulance ambiri ndi onongeka amene sakugwirisidwa ntchito. Ma ambulance ambiri muzipatala za maboma mwachisanzo, ma ambulance ambiri amakhala kuti anaonongeka. Mu chaka cha 2021-2022 Namadingo komanso a K Motors anapanga masamu amene anaonesa kuti ndi zinthu zotchipa kwambiri kukonzesa ma ambulance ochuluka amene aonongeka than kugula ambulance imodzi chifukwa uku ndikodula. Mwachisanzo mongopereka mmene anafanizira iwowo. Chisanzo chake ndichipereke motero kuti how much does an ambulance cost? About 37, 39 million. Okay, for us to 39 buy million, thereabout, yeah. exactly. For us to buy an ambulance, yeah, Land Rover, My Land Cruiser. Land Like a Cruiser, my station Land Cruiser, yes, those ones.
For us to buy that one is about 30 something million. Let's just say 35 million. 35 million, we can get a Land Cruiser. A Land Cruiser capacity is about what? I think it's about maybe six. 6 people. I'm sure. Yeah. 4 to 6, yeah. Yeah. Okay. ambulansi ya nyuwani ikhonza kukhala pa mtengo wa 1000 kwacha ambulansi imodzi, pamene zikufunikira ndalama yokwana 800 kwacha kuti mukonzese ma ambulansi oposera atatu nkomapita kusogoloko kuti ma ambulansi amenewo aziyenda ndithu mwamphamvu. Izi zinachitika ndi chisanzo chomwe pamene anakonzesa ambulansi imene ndi yakuchikwawa. Muchaka chosatiracho muchaka cha 2023 boma la Malawi linatenga ndalama zokwana 1.9 biliyoni imene panopa ndi pafupifupi ndalama yothamangira 5 biliyoni tikatengera ndi inflation imene anagwiritsa ntchito kugulira ma ambulansi okwana 19 kuti aperekedwe mzipatala, ndipo nduna ya zachipatala mu nthawi imeneyo akhumbize kandodo chiponda anangoyankhula kuti ndikofunikira kuti amene aziyendesa magalimoto amenewo akhale kuti ali highly trained, komanso kuti mazipatala zimene ma ambulance amenewa akupita akasamalise ma ambulance amenewa. Namadingo ndi mmodzi mwa anthu amene zochita zake zoyankhula zake zimakhala zofunira zabwino Amalawi. Ngakhale tonse tikuziwa kuti Namadingo ndi mmodzi mwa okondedwa ndi anthu, komabe anthu ambiri akumanyinyirika m'makomenti, anthu ambiri akumazifunsafunsa lokuti kodi Namadingo izi akungochita. Kuchokera kale Namadingo sankakonda zoyankhula m'ma-interview, ndipo ma-interview ndi chinthu chimene iyeyo sankakonda, ngakhale kuti pamene pafunika kuti Namadingo alankhulepo zinkachitika motero ndithu. Ambiri tikuziwa kuti Namadingo ma-interview sikawirikawiri kupezeka, koma apapa nkhani yathuyi tisanayipitirize ndikuyeneka kuti tikumbukire kuti mu 2020 Namadingo analankhula kuti akufuna azaime ngati president wa dziko la Malawi mu chaka cha 2030 mene azakhala ali mu nthawi komanso azakhala ali mu nyengo imene izamulola kuti Namadingoyo azakhale president ndithu. Komabe potengera kuti tonsefe tikudziwa kuti iyeyo sazichita alaini ndi chipani, anthu ambiri amakhala akuzifunsafunso lakuti azakhala independent kapena azalowa chipani china chake. Ndipo pamene tili mu nyengo ya kampeni, Namadingo anayamba ulendo wake mu chaka chija cha 2024 pocheza ndi Brian Banda mu interview imene anthu ambiri makamaka ma social media komanso ma influencer anayamikira kuti interview ya Namadingo iyi ndi yapamwamba kwambiri, mmene anthu ambiri alankhula kuti ndi the best interview mu chaka chimenecho cha 2024. Mu interview imeneyi Namadingo anayankhula zinthu zambiri zimene zinapangisa anthu kuzifunsa pafunso akuti tilankhule kuti Namadingo zonsezi zili mmutu mwake. Where is our problem as a people? What is wrong with this country compared to what you have seen outside there? Malawi, I was just reading a report by the World Bank that was published in April 2023 that ranked as number 4 in the poorest list of poorest countries in the world. Yeah. We were number 4. Yeah. And they continue to explain that 61.7% of our population is multidimensionally poor. Let me talk about a small Asian country, Singapore. Yeah. Singapore is big in terms of land. They're sitting on about 734 square kilometers of land in Singapore. Yeah. And their population is 5 million. We are sitting on 118,484 square kilometers of land, and our population is 19 million. Yeah. And 118,000, 24,000 square kilometers is already taken up by water. Yeah. Now, Singapore and Malawi, you might say Malawi is landlocked because that's the story we like singing. We're landlocked. Probably that's why we're not developing. Yeah. Singapore is almost an island. It's in an area where organized crime is very high. Now, when you look at Singapore, they got their independence in 1965. We got our independence in 1964. Yeah. They were as poor as Ghana at that time. Yeah.
But right now, Singapore is rated 5th least corrupt country in the world. Yeah. And you might also wish to know, Singapore is devoid of natural resources. Malawi is not. Yeah. Malawi has natural resources. We're talking about minerals. We've got sulfur. We've got uranium. Yeah. We've got quite a number. Gold now. Exactly. We just discovered gold. Yeah. Gold. Yeah. Now, Singapore doesn't have all that, but they're a very rich nation. What did they do that we did not do? Because we should have been better than them. Yeah. Now, when you read the Singapore history, you will see that their first leader, who is they consider as the real founding father of Singapore, Yeah. Lee Kuan Yew, that's his name. Mhm. This guy realized that the only resource they had was the people. Okay. So they strived to train the people. tilankhule kuti namadingo zonsezi zili pa mtima pake. But have you ever considered that you might also maybe experience a good leader leading the wrong people? tiyankhule kuti zonsezi namadingo amazisunga mmutu ndi kumayenda nawo. Tiyeni tiyankhule chilungamo. Interview iyi inali yapamwamba. Mu 2025 namadingo wakhala ndi podcast special pa tsamba la YouTube la ZBS pamene akumakamba zinthu zofuna kuonesa kuti Amalawi kuthekera tili nako tonsefe titakhala kuti tayamba kukonda dziko lathu kutukuka ndikotheka ndithu. Ndipo akuzindikirisa anthu kuti Amalawi tikufunika titakhala ndi mtsogoleri okonda anthu ake. Mayambiriro a chaka chomwe chino namadingo wakhala akuthandiza anthu osiyanasiyana ndi chakudya amene ankabwera ku nyumba yake. Ndizofunikiranso kulankhula kuti pali zambiri zimene namadingo wachitapo m'mbuyomo. Lero ndi uyu amene wabwera poyera kuti akufuna apeze njira yoti akonzese ma ambulance onse amene ali grounded pa chipatala. Ndipo anthu ambiri m'ma comments ayamba kupeza njira yokuti mwina mwake alumikizane ndi namadingo cholinga chakuti athandizire pa ntchito imeneyi. Koma bwanji tisanamalize video ya siku lero ndikukumbuseni kuti chaka china chake namadingo anatolera ndalama zokwana mamiliyoni angapo ndithu ndi cholinga chakuti akamangire ward ya ana odwala kansa kumeneku ku chipatala cha Queen Elizabeth. Koma ndalama iyi itakwana anakana kukayipereka ku chipatala patadusa zaka zochuluka. Nkhani mpakana inalengezedwa pa tsamba la Times. Uku kunali koyamba kuti nkhani imene siyandale ikhale pa tsamba loyamba pa news za ku Malawi. Endi anthu ambiri makamaka oyimba anazifunsafunsa kuti namadingo what is going on. Koma nkhani yayikulu content ya nkhani sinali nkhani yosiririsa, inali nkhani yokuti namadingo kodi miliyoni ya chipatala ija imene umafuna kuti ukamangire chipatala cha kansa ija wadi ya kansa ija ili kuti. And the condition was I should be part of the project. I didn't want to just hand over this hard-earned money. I had worked for this money. Yeah. I was the one singing and traveling in between Lilongwe and Blantyre. So I did not want to just hand over this money to someone who just says, I've got a better idea. Koma namadingo patangodusa siku limodzi anabwera pa interview program imene anafotokoza nkhani yonse anthunso ndikumumvesesa. Mwina ndimazitenga kuti za zing'ono koma tidapanga zinthu anthu awiriwiri kuyenda mpaka kutolera ndalama za nkhani ngati zimenezo zimavuta makampani neniwa kuti langa dzina ndi Submavita. Koma ndisanapite ndikufuna ndikufunseni funso. Mukuganiza kuti zonse zimene namadingo wakhala akuchitazi is for good wish kapena ndi underground campaign kukonzekera kuzayima mu chaka cha 2030? Nanga atazayima ngati president mu chaka cha 2030 muzamuvotera? Is Submavita here? Chitani like ngati mwayikonda video iyi, komanso please auzeni anzanu, chitani share video iyi kwa anthu amene mukukhulupirira kuti ayikonda video iyi. Tionani mu video yotsatirayi.